Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvngrì nvng tiqdø dèyaq gø cúnshì we Gvray Svng mòngkà tìyv̀ng mvngūshìlv́m wàí. Yàgú lèga 5 tut 9 ciq rølv́m íe. Nvmchvngrìé, namaq svng kàrvt we màhǿmlv́m rvt tasvng mènàzerkénøngni, ku kàngé shúdù pè nø bǿngkà ngám yv́ng tuq ráì. Shànshér lèga yaciq kèní nø Kristu rvcv́ngcèrì shvdaq daq tasvng tàle shàyǿmke we, kàrvtke we, vzirù mvwàlv́m dvpvt rvtnø shø̀mtut taq shø̀n bǿà lòng vrá tiqkvt vná nò nø shø̀n daq we íe. Vsvng tiq gǿ nònggøp kèní léshì long lòng nø vsvng mvme dvpvt lvjø̄m dvtánshì we tiqpv̀n íe. Mvgvm we kà shø̀n lù ngí nø ínìgø, shvla we kà shvlú ngò we ínìgø, vsvng tiq gǿ dòngnøt kadø íe wa lòng ang lvjø̄m dvtánshì we íe. Shvla we kà shø̀n lù ngí nø vsvng yagǿ nø svng shvlá íe. Gvray kaq vpǿ svre sháò svng íe. Gvray Gvsvng shóngnøt dvrá taq cv́n dvdøngshì svng íe wa lòng vsvng í shálv́m tiqpv̀n íe. Mvgvm màshvla we kà shø̀n lù ngí nø vsvng yagǿ nø svng mvgvm íe. Gvray kaq màpǿò svng íe. Gvray Gvsvng shóngnøt dvrá taq mvcv̀n vsvng íe wa lòng dvta nò we íe. Wervt nvmchvng rìé, rvcv́ngcè tiq gǿí shvla we kà shø̀n lú ngò lòng nø vsvng mvme dvpvt vpǿ we íe. Ang vdè gø Gvray kèní ìshøt ìgv̀n lúnlv́m mvtù vdá we tiq gǿ íe. Mvgvm màshvla we kà shø̀n ì lù ngí nø Gvrayí kàngélv́m í longe wa lòng dvshat we kà gø íe. 10 ciq, 11 ciq gvrølv́m íe. Nvmchvng rìé, dvshà mvhøt we nvng nøt shvyv̄ngshì we shvbóng shvmvtshì rà nø vkàngpè bø̀ng taqkèní kà shø̀n yà ngì we kàdvtutshúrì svng ècv̄nshìnøng, èyv̀ngnøng dárì tø̄nzánøt v̀l yà ngì rì svng nøngmaqí ìshøt ìgv̀n lú nò rì íe a lìe. Yoba ang kadø tø̄nshì yà ngì lòng svng namaqí vtáshaq íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng kàngpèí wáā daqà we svng gø èyv̀ng bǿshà. Kadø íe wani kàngpè nø mvkok dvdí nøt nvng dvsházā nøt dv̀nzø̀ng pè íe. Shànshér lèga yaciq ní gø rvcv́ngcèrì nø kv́mnøt tvrà taq càngí vrè dvki ra dvgvp nøt shvyv̄ngshì nø tø̄nshì rà we mvshǿl, mvshǿl yadang nø Yàgú lèga 1 tut vdòng taq gø mvme vshǿnshaq íe. Yadø shǿnshaq kà lòng rà vrá tiqkvt wàng daqà we shashìe. Kristu svng kv́m we rvcv́ngcèrì kv́mnøt tvrà taq vrè dvki yv̀ng hǿmshì lòng nø shvngø̀mré v́lpv́ngshì mvril kèní yv̀nggùnggùng mònggàng taq v̄l lòng íe. Shànshér lèga yabok vrūò we Yàgú vl nila weni taq rvt taq rvcv́ngcèrì svng gø nònggùn dvká ngò we í yà ngì. Pòwalv́m wa nìnø wenila bàn mvril taq gø rvcv́ngcèrì svng vrè dvkiò we nø shǿn mvtǿmshì tv́ngshaq rvnaq we rvcv́ngcèrí vhǿm yà ngà. Wedø í we angni dvgvp vl dvgvp Yàgúí Gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì svng nøt mvtìnlv́m angmaq svng nònggùn dvká ngò we í yà ngì. Kristu rvcv́ngcè tiq gǿí vhǿmshìøt we dvshà mvhøt yv̀ng angni taq nøngmaqí dvjaq rà we nø kàngpè Yesu íe. Kàngpè svng kv́m we kàdvtutshúrì íe. Angmaq svng dèdvmnøng, angmaq svng kèní ècv̄nshìnøng wa nø dvshat we kà íe. Dvshà mvhøt yv̀ng vrè dvki yv̀ng wa we taq nø nøngmaq ká mì we kàngpè Yesuí nø téwa rvtnaq dø hǿm yà ngà. Kàngpèí vhǿ mò dv́ngte nø kagǿí gø shìni màhǿ mì wa nø Hebru lèga 12 tut taq gø wedø ru yà ngà. Dvshat kà yarì nø Gvray kaq ká mì we Kristu rvcv́ngcèrìò mvril vrv̀m rvcv́ngcè gǿrv̀m dvpvt gvzá vchvk we dvshat kà í yà ngì. Dèni laku shø̀ nò kèní nø nv̀mløp móngdàn Iraq Iran rvgaq taq Afghanistan móngdàn rì taq tìni tut Korea móng dø í rvgaq rá nø nv̀msvr Mìwà móng dø í rvgaq nø noqshìrì svng gvzá vrèò we nøngmaqí yà ngìe. Wervtnø yarì nø Kristu kaq ká mì we rvcv́ngcè gǿ rà mì tiqkvt mø̀í nìgø tiqkvt vhǿmshìøt we í rvtnø nøt mètinnøng nìe, nøt mècv̀mnøng nìe, vkàngpè svng dèdvmnønge, kàngpè svng èyv̀ngnønge, Gvray kaq kv́m nø vrè yà ngà we kàdvtutshúrì tiq gǿ nø tiq gǿ mvshǿlrì svng gø dèdvmnønge wa nø dvshat we nònggùn zi we kà íe. Kristu dvpvt dvshà mvhøt we vhǿmshì lòng nø Gvray mv́rdv̀ng taq vkàngpèí gvzá vpǿ we cu nòe wae. Carvmàng bàn taq vhǿm yà ngà rì gø ìshøt ìgv̀n v̄le. Vkàngpèí angmaq svng gvzá vpǿ shvringlv́m, dvgùng shvringlv́m angni v̄le. Dèni nøngmaq gø kàngpè dvpvt tø̄nshàì nø vrè dvki yv̀ng rvt rì rvtnø nø kàngpèí tǿn dvgá ni dvgùng shvringlv́m v̄lelé wa nø dvshat we mvshǿl íe. 12 ciq gvrøng daq ngò nøng, ngà nvmchvng rìé, shvngbe mvdv̀mø tiqkà nø mèdègv́mshìnøngni, muqlàng tǿ nø gø rvgaq tǿ nø gø dvgá kapv̀n bø̀ng kèní gø mèdègv́mshìnøngni, namaq nø kàngélv́m yv́ng mvgònglv́m dvpvt í kà nø íe, mø̀í kà nø mø̀í wa kà wa èshø̀nnøng. Shànshér lèga yaciq kèní nø Kristu rvcv́ngcèrì dvgv́mshì mvdaq we mvshøl dvshat we íe. Darì Gvray kaq kv́m we Israel vsvngrì dòng taq gø dvgv́mshì we angpv̀npv̀n vl yà ngì pà íe. Wervt kàngpè Yesuí mèdègv́mshìnøngni pvttut dvgv́mshì mvdaq wa nø Mati 5 tut 34 ciq taq dòng taq gø angmaqí svng mvmé kàngpèí dvshat yà ngà we mvshǿl rì v̄le. Darì nøngmaq Rvwàng shaqré bàn mvshǿl taq gø tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ kà lutlv́m vl long dvgvp màtv́nke we, màdèke we, zv̀m mvdvngke we wà yà ngà rì mvshǿl nøngmaqí shvtáìe. Kà mvtā we dènøt mvshø̀mlv́m dø í long we tiq gǿ dvpvt svng nø mvtá nò nø tvrìè tuqò we, kashvwi niò nø mvtv́n we angpv̀npv̀n wà yà ngà we nøngmaqí táìe. We mvtv́n kà yarì nø mvtá nò gǿí gø dvshà mvhøt yv̀ng hǿ mò nø mvtv́n gǿ angdè svng gø wedø vwánglv́m vl we vtv́ngshaq svre dvké we tiq pv̀n íe. Wervt kagǿ gø dvgv́m daq pv̀n, dvgv́mshì daq pv̀n mø̀í Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ nø tiq gǿ nònggøp daq kèní wedø í we mvgvm pv̀n laq mvléshì wa nø Yaguí gø gvzá dvshat nø nònggùn zí yà ngì we íe. Dèyaq táì we Gvray svng mòngkà yarì nøngmaq gǿ rv̀m mvcø̀n dvrø̀m dòng taq Gvray Gvsvng shànshér pvlàcè taq kèní leqshè dønga daqí shvngbe svng pà mvrà wvnge.